Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paagilin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang maray na hapon po sa Indogabos. Welcome po sa programa niya Tong Kaya. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Ano pang geohazard? Taba na dapat po dapat masabutan ta kung ano ang mga yan. Ha? Ano kaya ang mga pagkakaiba, mga tugang kan geohazard? Sasabi, garigwaking mga man-made, igwaking natural. Yan, ha? Yan po sa tuya, mga tugang na pag-iristuyan mo niya na paghahapon. Tanganing masabutan ta. Una kita pong nagdadangog, makaintindi, mga tugang, tanganing natangeta kay pontang sabuton. Ay, ano ang mga klasikal mga hazard? Diba? Na dapat mga tugang masabutan niya to kita tabi na mga tawo na nagaantabay ngunyan sa satuya tabing kapalibutan. Aramon ta mga tugang ang dating Apsemo Chief Canalbay asin sa ngunyan siya po ang provincial administrator. Siya po ang provincial administrator, mga tugang kan sa tuyang probinsya, pero dakulaon po ang sa iyang kaaraman, may kinaraman tabi sa mga iba-ibang klaseng hazards, mga tugang sa tuya tabi na palibot. And in fact, ini kaya pinidiskutor tayo ni taang DNR, o ibang mga sangakan gobyerno, halos sige ang conduct ng information dissemination. Ilingon ang perspektibo, mga tugang pag-abot sa mga lokal na gobyerno. Ha? Dr. Cedric Daep, mga tugang nasa linya. Good afternoon, tabi, Sir Cedric. Maray na, pantabi, Henry. Salamaton, sir. Long time no hear, ano? Yung nga, nagalat-alat ako sa'yo. Sabi ko sa'yo mo, di ako nagkukaturog na hapon.
Iyo man ang ka. Ulo kon sa ibang technician ko, talagang kayang tunmi kang handa sa public service. Ayo. Mas kanang oras. Mas kanong oras ano. Sabagay maski nga nalaunan maga mataka, pwede kang abunda nagkakaoron mi ka, di pag may mga emergency pwede. ka. Di ba? Okay. Sige tabi Sir Cedric, sa pangkabuan tabi, although pinagdiskuter mo na ni kan mga init, pero para ma-refresh ang kaaraman kan sa tuyang mga paraan tabay ngunyan. Ano pa mo sabihon kan geohazards? Ano pang gari local definition tabi or kung maigaw man ang kipangkabuan na definition kan sinabi ng terms? Ang geohazard tabi, Henry, inis yung mga epekto ni kang kalamidad na pwedeng magdara sa tuya kang na epekto na peligroso ang epekto lalong-lalo rin may kinaraman sa tuyang bulod, kabubuldan, sa tuyang mga slope, sa tuyang river channels. Basta naghihiro dyan na bagay na epekto kan uran or epekto kilinog sa tuyang daga. Yan ang pagkapot ang geohazard. Ayun, okay. So ano pwede siya? Tama ba? Ang epekto ka hali sa pwedeng natural or man-made na disaster? Pwede. Pero itong sa man-made, mga epekto na sa yan dahil lang sa environmental degradation o epekto yan sa pag-route nga sa itong environment. Ayun. Pero pag itong sugarin natural hazard tabi, Sir Cedric? Ito sa mga epekto, kadaklan ka yan, epekto talaga yan. May connection yan sa environmental degradation, sa pag-route nga sa itong environment. Opo. Pero ito, tapos mga exposure, pero yan ang hazard na yan kaya. Halimbawa, abaga, ang baha, kung trangkilo man sa itong environment na protected iyan, magkita magkakabaha. Kung landslide, tapos protektado yan, marayang sa tuyang pagkasipag, kung sa tuyang bulod, magkita magkakalandslide. Kaya dakulaan man giraray ang human intervention. Tanganing, kung dahil man mapugol yan, at least mabawasan lamang ang epekto. Opo, Kung sasabihin tabi, ang geohazards na hazards na yan, pwede siyang mapreventaran tabi through human intervention, Sir Cedric, ano? Pwede kang mapreventaran sa paagi kang pag-iwas dyan or kung dahil man mapreventaran, kung dahil man mapreventaran, pwede yan sa paagi kang pag-avoid kang exposure ta dyan or kung bagaman, kaya tang gibuhan kipaagi, halimbawa slope protection, pwedeng pwedeng structural mitigation or pwede man na non-structural mitigation sa bagay, iba-ibang bagay na pwedeng gibuhon kang sa tuyang gobyerno asan sa syudad. Ayun. So pwedeng may intervention pala para makontrol yan, para labanan yan, ano? Pwede, kaya-kaya. Okay. Kung dahil yan gibuhon tabi, Henry, Opo. nakulunong kita rin ng geohazard areas na talagang exposure ta. Kung dahil tayo pagigibuhan kipaagi, dahil kitang planning dyan, Opo. kitang pwedeng istaran ka, halos ka na. Correct. Actually, ang sunod ko sa imo pong hapot, maski sen baga dumumang kamay hazard, di ba? Paano po ma-identify ka nag-antabay ngo niya na parang gari nga free ka from any hazard, apera ka itong man-made tabi an epekto tabi, Dr. Cedric? Ang primero kaya, tangan na sigurado tang safe kita. Opo. Depende kaya, kung minsan, dahil darayan kadaklan kang natural calamities, kung dahil natural calamities, kung normal ang situation, siguradong dahi. Pero dahil ka maiwasan ang mga natural calamities, Opo. ang gigibuhan ta, iwasan ta na, aramon ta, ano itong mga lugar na itong nasa geohazard maps. Tanganing, magkakaman kita naman ki-investment, magkakaman kita naman ki bagay na talagang peligroso, makaganta na ki-preventive measure. Opo. O kung dahil man, silingon ta, aral itong mga lugar na kulang ang geohazard situation or threat, tapos safe na lugar. Tanganing, duman kita magbugtak sa tuyang settlement and so on. Kaya ang pinaka-importante dyan tabi, tanganing mapreventaran tayo yan. Iyo ang pigapotang land use planning. Okay. So nakasalalayan sa mga local government tabi, ano, Sir Cedric? Ang land use plan, iyan sa local government. Okay. Ang kwantabi, ang saro digdi sa pinagapot sa tuya kan sarong mga parantabay kan pigpreparar ko ining sa tuyang interview ngunyan. Yan ba tabi, Sir Cedric, na climate change, ang global warming,
Ina resulta da iyan sa pag-iba kang sa nakaka-trigger ng panibagong hazard sa tuya na palibot. Paano po yan gari pwede tang maka-adapt kita dyan na mas klarado na in any calamities po dahil kita masyadong naapektaran bilang tao? Primero gayon, ipasabot ta sa enda, ano ang climate change? Opo. Yung climate change, sa pigapunta na nga dyan sa global warming, pa-interpret sa global warming, dahil ini sa pagbago ka sa tuyang temperatura. Halimbawa, pwedeng naglangkaw ang sa tong temperatura or nagbaba. Pareho yan climate change in a period of time. Halimbawa, kung naglangkaw ang temperatura ta, ito bagang kukonektar ta kung may bagyo, tabi Henry. Opo. Na, halimbawa, mainito ngayon ang panahon natin at signal number 3 kita. Yes. So, ngaya, makuman ngaya, dry type ngaya ang bagyo, pero ngaya, natangayata makusugo ng paros. Araw kayan. Okay, Iya po. natangayata, maluya man ngayon bagyo, parang signal number 1 kita, signal number 2, natangaya makusugo ng uran. Opo. Daraian kang init, dahil kung sa chemistry bagatabi, Henry, anything exposed to heat expands. Yeah. Gustong sabihin, Correct. kung naglawag ka sa mainit na sitwasyon, ano man na bagay, halimbawa, uran, parang kapundoy, parang signal number 2 sa Metro Manila. Baha na yan. Itong Sendong, signal number 2 sa Cagayan de Oro, tapos sa Iligan. Nata sa oras naman, uminabot ki 470 Yes. millimeters Opo. in 24 hours. Gusto sabihin, dahil ito sa init ng panahon. Ngunyan, iyan ang pwedeng magdara na sa tuya itong mga geohazard effects dahil na-trigger na siya bako kang uran kundi sa uran na-trigger kang init kang panahon kaya luminasugon sa uran. Mga araw kayang tabi Henry sitwasyon. I see, opo. Sabi Kaya kan siguro alimbawa naman sa agrikultura, pero may epekto man ang mainit na panahon na maray. Halimbawa sa agrikultura, pag naglangkaw ngaya ki 2 degrees Celsius ang temperatura ta, Opo. production ta sa agrikultura, mabawasan ki 20%. Dahil pag mainit ang panahon, pwedeng ang life cycle kang insekto mapapahali ipot. Yeah, Sila ko lang mapuproduce na insekto tapos mga microorganisms sa maapektar dyan. Opo. Pwedeng magdakol ang pagbaha, pwedeng magdakol ang paglandslide dahil sa sobrang uran, kan epekto kang init. Mga araw kayan. So, dakol na plagi. Pero, ang positive man na epekto man kang init, global warming, araw baga ka nagkago kita kang drought, Jesus nagdadaga sa toyan manggata, ipabunga talaga kaya ang bangga pa. Mabanggahon, ali. Kabulan, Mabanggahon. oran. Jesus ang mangga kaya talagang rawag ang banggataan. Kung sabihin pala, ikaw ba magpositive ang epekto tabi, Sir Cedric? Ano? Pag-araw ka ng sitwasyon. Igwa man ki epektong positive, igwa man ki negative na epekto. Okay. Sabi kan texter ta, good afternoon, Tabi Henry. Nice to hear, Tabi, from Sir Cedric Daep, the expert. Uyog-uyogon mo. The expert pa. Okay. Ay, mas kaya din na baga kong trabaho. Siguro pag oronan tayo Tabi Henry, punday na akong authority magpa-interview. Ano ang paagit na nga may authority ako? Hindi ka dapat sa DCGB. Okay. Sabi niya, Sir, pagkihapot po, ngunyan baga po, kadakol ki human activities, paana, lalo na ang pagpapara-open kan mga bulod tabi. Pwede po ma-explain kung ano ang risk na dara kaiyan na involved tabi ang human activities pag-abot sa geohazard? Sir Cedric. Ang simpleng paliwanag ko kayan. Opo. Pag napasala kita dyan sa bulod, kan mayon, landslide. Bako, lahar. Pero ang magiging example ko kaya, so duman nangyari sa bagyong Pablo sa Davao Oriental, kung saan ako lang nagadan baga sa Baganga, duman sa Mati, sa iring ito kang Compostela, dahil sa pag-unaan nila ka ito, baha, or storm surge na. Bako, dahil ito sa, pag-usan dahil sa paros, kundi dahil sa makusog na oran, nagkaigwas na daki sa pigapod tang mud flow man sa enda makuhali din sa ngaya river channel kang mayon kung example taday man naman ki bulkan pero dahil sa mga loose materials kang mina Ayun, okay. Ganyan, may mga loose materials yan. Iyan ang mga loose materials yan. So mga topsoil nga na ikayan. Agiyan sa naki mga
Puyop, ano sa paros? Huyop, Puyop kung paros. Mahiling mo, pagtataral mo ang alpog. Kanya kung los material siya, pag ilagihan niya yung kimakusog na tubig, hali sa uran, bibit-bito niya ang pababa na magiging lahar. Ayun. Dako na nagkadarastroso sa ng mga batag, mga kaharungan, nagkagaradan dahil sila sa los materials na naging lahar. Oo. Isa rin yan sa example. Oo. So meaning tabi, Sir Sidik, tayo salamat naman sa texter ta ha. Kung sabihin, ang human activities, nakakrear nin, may impact tabi sa geohazard. Tama ang pagkasabot ko po sa mo. Dakulaw ng impact tabi kayan kung maka-regulated. Dakulaw ng impact. Tapos kung kitang land use, ginibog, tinugutan mo yan sa lugar na dakulan exposed na haro. Delikado yan. Arog baga dyan sa libon may landslide kita dyan dakulao. Pero kung maray dyan ang halimbawa, kinagan mo yan human intervention na nagkaigwa dyan kay mga stable na kahoy na bako sudara ko lang dahon. Halimbawa aguho, maray ang soil anchorage kang root system ninda. Ang aguho dayan natutumba ki bagyo ki paros. Sige sa nakayan ang hero-hero kang mga asanga pero dahil iyan nahihiro ang gamot niya tanganing malos ang material, tangan na magkaigwang landslide. Pero kung tanaman mo dyan kidarako lang dahon, tapos sa kusog kiparos, natatanyog ang puon kaya dahil sa paghiro kan lawas kaya dara ka makusog na paros. Siyempre, malawag ang tubig, pagkatapos maglawag ang tubig, magle-liquefy, magiging malabay ang daga, landslide na yan. Lalong-lalo na kung may crack, kung may mina, delikado yan. Ayun. Opo. Salbay tabi sa kahaluyan muna dyan na pag-aadal, Buda, halos garito muna ang gabos. O salbay or Bicol region. Ano po ang mga common geohazards na po, digdi? Kadaklan sa tuya, digdi, flash flood, tapos yung lahar sa Albay, mga landslide, mga soil erosion, mga arog kayan. Tapos yung mga magkakaiwa kidaming effect kita sa mga salog na magkakaiwang flash flood. Yan ang mga example kung darakula manood sa geohazard sa Albay and Bicol region. Opo. Ang LGU sabi mo, ang papel niya itong saro sa mga role niya itong sa planning, sa planning. Pero pag-abot niya tabi sa Sidik, alimbawa nga sa FIVOX, pag-abot sa Bulkan Mayon, ano po ang gari ko ninda, trabaho ninda para dyan? Ang FIVOX kaya, warning information man sa naiyan. Opo. Nag-aadal sila kan mga halimbawa bulkan tapos kang linog. Tangan tawan kita ki information kan mga threat, kan mga peligro. Tapos yan na pag-asa arog man yan kaiyan. Pero ang MGB man, Mines and Geosciences Bureau and DNR, pwede man sila nagigibo man sila kay mga mapa, tanganing maramantan mga geohazard areas, tanganing magamit man yan kan local government units sa pag integrate kayan sa land use plan as reference nila kung ano ang pwede dyan nagibuhon ta, delikado o ano ang dapat dyan gibuhon na isabay sa planning ninda. Okay. Tapos pwede man sila magkaigwa kay mga proyekto, lalong-lalo na ang recommendation ang Mines and Geosciences Bureau sa paagi kang LGU, sa paagi kang DPWH, sa paagi pa kang ibang ahensya kang gobyerno na pwede mag-implementar kang slope protection, kang mga structural mitigation programs, tapos tanganing mapreventaran ta ang epekto kayan, lalong-lalo na sa populasyon, tapos sa mga investment na darakula. I see. Pag-abot sa kwan, although kasi ba nagkaroon na pasadahan mo na, pag-abot tabi sa agricultural products o sa ekonomiya tabi, may dakulang impact yan? Iyo, saro yan. Dahil, igwa kitang pigapot sa physical framework planning kang NEDA. Igwa kitang pigsusunod na guidelines dyan. Halimbawa, pirang slope ang dapat residential. Halimbawa, 0 to 3 degrees residential industrial. Pirang degrees dapat ang agricultural. Halimbawa, pag nag-abot ka na sa 8 degrees, kasi rin sa 18 degrees ngayang slope agricultural, pag naglampas ka ng 18 degrees na slope, forest. So, ano ang hapot yan? Nasusunod daw iyan. Nakulong kitang agricultural land, forest land classified as forest land, pero agricultural in use. Nakulong man agricultural land, pero residential in use.
So saro yan sa mga dapat adalan. Kung nata ta nangyayari yan, saro yan sa mga nagkakaiwag exposure. Kung nata pag nagkakaiwag kitang geohazard situations, nakulong sa to ang napipiligruhan. Ayon, okay. Isingit ko lang po nito, baka malagpasan ko. Sabi kan texter, good afternoon po, sir. Taga Dunsol Tabi ako, baka out of topic ako. Pero, gusto ko rin po itong itanong kasi po naglindol sa mo Kansarong Aldao. Siguro aram po ani Sir Cedric, maski provincial administrator siya dyan sa Albay. Ang earthquake po ba, ano ito? Ang earthquake po ba, pag nagkaroon ng lindol sa isang fault, pwedeng maafektaran ang ibang parte, lalo na po malapit kami sa Masbate area? Sir Cedric Tabe, gusto mag-comment? Dyan sa Donsol, igwa man dyan kay earthquake fault na lipot. Bako sa sa Masbate na konektado sa Philippine fault. Bako sa na ito sa Philippine. Taang din man sa Pacific Ocean, Philippine Trench. Opo. Sa Masbate, igwa dyan sa may Boreas Trend. Dakol kitang earthquake faults tapos crossing trenches hindi sa Bicol region. Mas magayon nga kung kanya ang pag-usap si mo dahil nila sumapak ko kaayan so hali sa Japan na kami sa ni director po ng bayan ng Iguangloa. Kompleto ako kaayan sa mga pati sa mga probable faults. Kaya di kita maghadit ka tong sa Masbate, ang hadit ang taso sa aran ni Satoya. Opo, correct. Pero maski pa yung man ang ganda, no? Maski pa itong sa Pacific Trench na halimbawa 190 kilometers kita hali dyan sa Legazpi, Badauman. Kung mag-Ecuador magnitude 8.2 na linog, ibig sa tuya, destructive ta. Makusupag sa tuya ang linog. Depende kung ang epicenter sa pagapon kang Phoebox na focus o kaya so epicenter niya kung ano ang rarom. Pag hababaw, delikado. Pero kung hararom, medyo bako masyado. Okay. Garon na nagugkuhan sa imo, sir, ka mga enot na aldaw. Ulitong ko lang ito, Ang linog pag hararom, delikado. No, sa pagapon nindang ngaya 120 kilometers in origin. Origin. Halimbawa ngaya 30 kilometer ang focus ngayon is 30 kilometers 30 kilometer in origin. Delikado yan. Kung baga ang example ko yan, tanganing masabutan nilang maray. Kung halimbawa nagkatangad sila sa kisame, yan ngayon ang daga. So kisame. May kapot kang flashlight. Itaas mo ang kamot mo, aranay mo sa kisame, maliwanagon, baga mababaw. Ikaw mo sa salog ang flashlight, mas mahiwas ang liwanag niya, bako masyadong maliwanagon. Arog kayo ng epekto. Habang masarani, makusog ang epekto. Habang nagluluyang epekto. Magayo nun ang paliwanag mo tungkol sa flashlights. Iyo pala na madaling mas masabutan, ano? Mas magaling gamitan takilayman's na explanation. Tinganing masabutan. Iyo mananggan, mas madaling masabutan kung gamitan mo kay flashlights. Pero example sa na yan, kung linog, so liwanag, i-compare mo dumal sa kusog kan linog. Takon, na mo man i-compare dumal, masabi so na nakasabot, ano man yung connection kang liwanag sa linog? Pero kung ilingon mo ang kwan, di ba? Ang gari. Ang logic. Madaling masabutan, di ba? Pag-abot sa arog ka na ba? Sabi niya, good afternoon, sir. Thank you po sa paliwanag. Pero po dito sa amin sa Dunsol, kung may short na fault, may malakas ba kaming maramdaman pagdating aram? Kasi ang geohazard po na sandali lang nawara lugod. Ang geohazard po sa earthquake, pwede ba naming maiwasan? Sir Cedric? Di mo maiwasan. Pero ang epekto, kaya tang iwasan. Halimbawa baga, kung ikaw mismo, aram ang harong mo, yaw na earthquake fault sa lugar, hindi ka magtublok dyan mismo sa earthquake fault na linya. Opo. Hindi ka lang mismo dyan. Kung alalay ka man dyan, halimbawa, may estimate na kung perang possible impact kayan, perang intensity ang ground shaking kayan dyan sa lugar na yan. Halimbawa, dakol kita ng mga structural design. Ako nga ang pag-ibon ako, ang harong medig sa Sunrise, kaya ka na magnitude 8.
Talaga Sa ha? structural design. So talagang pinakwan muna talaga ha? Oo. Pinahanda mo na? Ako naglinog nga ni kumisan, intensity 2, intensity 3, kumisan, hindi sarong, dahil minamamati. Iyon Oo. Mm. So meaning, pag-abot sa mga preparations, house preparation, etc., dapat gariw-arog naman kita kayan. Igwa kitang ang building code ta, design iyan sa pattern sa California, sa US. Kaya, kung nagpatulog kita kiharong, kung ano ang ginibong design na permado kang structural engineer, dahito yung pagliwaton. Tangaya, makatipid-tipid, dahito pagliwaton. Oo. Yun Dahil man mo ang ngaya, kung ang harong ka, second floor, dapat ang mga hollow blocks mo sa palibot kaya, so sa luwas bagang lanob, di size, na ka mag-agad 4. Iyo man ang ganda. Ang di 4 mo sa mga partition sana o kaya di 5. Tanganing masarag iyan. Tapos kung halimbawa 2 or 3 story ka ang harong mo, dapat 20 mm, di ka magkag 16 mm. Siyempre. Ang nagtitipid, tanganing makahusto ang kwarta. Eventually, pag narotan kang linog, mas lalong nagastusan ka. Iyo baga. Bakit so katanin mo, baka maapektaran mo pa. Buhay Diba? pa pati yan, madescuido. Iyo. Okay. Ala ko na sir, may naglaugari, madali lang ha. Tainutong ko sa mga listeners, tagaroon na excited sa mga paradangog ta. Sabi niya, Kaya mag-Henry, abo ko sa mo magparo pa interview. Kung sa to yung isang oras. sabi niya, ano pong illustration na nangyari sa 120 deep epicenter or what is epicenter? Iba man ang hapot dugod kaya di pala. Sige na tabi sir Sundek. Aram ko kaya mo yan tabi. Go ahead. Ang epicenter, iba sa magnitude. ang epicenter, iyan sa lugar kung saan dyan nababasa kang seismometer o seismograph kang PBOX ang magnitude. Opo. Pero itong super sa iyan, central pressure iyan, kung ano kakusog ang linog sa pinakasentro niya, iyan ang epicenter. Kung baga sa Bagyo, iyan ang eye of the storm. Yan. Kaya masabutan ta. Okay. Tapos habang nag-aarayo ang lugar mo, nagluluya ang mamamatian mong pagyugyog. Itong nagluluyang ito, yun na ito sa pagsasapo na intensity 6, intensity 5, intensity 4, hanggang magluya sa 1 or 0 habang nag-aharayo. Pero yung kan bagyo, pag-harani ka sa mata, magkusugan ng paros. Pag-harayo ka sa mata, nagluluya man, yun ito sa intensity. Pero sa pinaka-eye of the storm, sa linog, yun yan ang epicenter, yan ang sasabing ang magnitude ngayon 8.2 sa buwan, duman ito sa pinakatahaw kan linog. Ayun, okay. Good afternoon sir, digdi po sa Legazpi, tama ba ang geohazard ta kadaklan baha po? Sir Cedric. Bako. Sa Legazpi, may baha kita dyan, pero ang pinakadelikado dyan kung may linog kita, liquefaction. Lalo na sa lugar baga na so tinambakan sa Opo, correct. Reclaim, correct. Mga reclamation areas dahil unless na nagpagibo ka dyan building na inabot mo so bedrock patagas na sa irarong. Iyo. Pero kung dahil mo inabot ang bedrock, tamalumay ang daga. Ganun ka kaya, pigaanod-anod pag naglilidog, itong sunaghihiro na daga dahil malumoy ang irarong, yan ang pigapuntang liquefaction na eventually, kung malumoy ang foundation mo, pwedeng ang building mo tumagilid or pwedeng magaba. Pwedeng makadalagan sa ibong nagilid? Ade? Liquefaction na pigapon. Ang spelling kaya yan, QUA, bakong QUI, liquefaction. At mayong ka talaga. Professor ka talaga. Alright. Spoon feeding. Iyo. Ang paliwanag tayo, so talagang mas madaling masabutan. Common tao. Opo. Sabi, sandali. Good afternoon po, sir. Sabi niya. Good afternoon po, Sir Henry at Dr. Sed. Sabi niya. Sa Albay baga po, dakulong kitang bulod, dapat gayod po palan, bago ang bulod pig agihan kitinampo, dapat pig adalan mo na, kan DPWH. Sir Cedric, tabi, reaction. Pig-aadalan man ang DPWH, kaya bagang slope, kaya biglo baga kitang mga kurbadang arararumon, may mga sharp curve, may mga bako sharp curve, dahil pig-aadalan nila ang sitwasyon kang bulod. Ngunyan, depende kay puhan
aramihan kang MGB, Mines and Geosciences Bureau, kung ano ang soil classification kan mga bulod. Opo. Pero kalimbawa ngayon, kung pigapod tang clay, hala, ayan ang clay, so pula baga na pag naglalakaw ka dyan na dumog, nagdudukot sa chinilas mo, Yeah, na correct. pagmamara matagason, Opo. iyan, stable iyan dahil halangkaw kayo ng soil plasticity. Oo. Pero igawa man kitang mga clay loam, medyo mga loss na mare, may halong clay, tapos may loam, may mga loss na parte ang naga. Pero may mga halo man nagapo. Kung may halo man nagapo, baka man iyan delikado sa landslide na mare dahil kung halimbawa may nagkurit ngayon dyan na nagbuwang, kung itong crack na ito tuminama sa gabo, mapundo dahil madakula. Tama, basta sangga kang gapo. O, ang paliwanag ko naman dyan, Opo. kung igwa ka magakipig bubuhusan na construction, may halo bagang graba. Yes. Tangaling pag may nag-crack dyan sa semento, ang pag-crack dyan sa semento, pag tama sa graba, mapundo. Pero sa plaster na kinlag mo dyan, bay-bay sa na itong, o kaya purong semento. Semento. Oo. Ang nag-crack ito, duro-diretso, tading babanggaan. I see. Araw Okay. marka yan sa bulod. Pag nagbangga ang crack mo sa dakulang gapo, pwede hindi madagos ang landslide dahil nagpadagos na maghalaba sa crack. Iyo. Pero kung wala na ito, may problema. Madali. Mas May madali. problema yan. Kaya, Losen. depende sa soil classification kung anong klaseng daga. Kaya dapat, tama man siya, naadalan talaga kang DPWH na makipag-coordinate sa MGB, tanganing, Yan. maaraman kung anong Yan. klaseng design or anong klaseng intervention ang dapat ibugtak dyan. Oo. Susugan ko lang tabi sir sa sabi niya, baka lugod mananggad pa, although aram tama na pig-adalan nila yan. Pag di mananggad na adalan yan, nahali sa ibang mga expert, baka lugod, you are creating another disaster. Tama sir? Tama, solving one problem but creating more problems. Oh, yan. Di ba? Pag-abot sa araw ka na sitwasyon sa satuya na Pero palibot. igwa pa kung gusto iano sa bulod ta. Sige na tabi sir. Kung dyan sa may praktik kang daraga, sa may taas ng iyang bulod kang daraga. Oo. Halimbawa ngayon dyan sa inutan na kang San Vicente, masiring sa Libon. Igwa kita dyan na pigapon na limestone sa pagigibong simento. Opo. Iyan tabi Henry, nagtutunaw iyan sa tubig. Nagtutunaw Kung sa nasa tubig? irarom iyan, kung Oo. nagtunaw, magkakaigwa yung kilo sa irarom. Kaya baga, igwa kayo tabaga kumisan, may mga report dyan sa Ginlumatan, duman sa Libon na sinkhole. Oo. Maski dahil maski dahil naglilinog, maski dahil sitwasyon, bigla na sinang minabagsak ang daga. I see. Okay. Sinkhole. Okay. Igwa kita dyan, kaya dapat, ang sen ka yan, kadaklan kang halangkaw dyan ang limestone content. Pag ang inyong napagtatanom dyan, dahil pa nga na nagbuburungang maray, nagihirilo ng dahon, dahil yeah. sila nakaka-absorb nutrients hali sa daga, dahil tuminama na sugamot nila sa limestone. Ayan. I see. Okay, so may problema. Sa pigtatara mo, kadakol na problema talagang dapat paghandaan. Ano, sir? Oh, pero Halos igwa. pwede kitang magtugnok yan kaya may appropriate sa na, halimbawa, one stories na, di ka magtugnok Yan, yan kita kidwa. stories ka baka peligroso. Iyo baga. Okay. Pag-abot po sa socio-economic impact, ano pang hiling mo pag-abot sa geohazards, tabi? Lalo na sa Albay and Bicol region. Sa Or Bicol. tuya, sa economic impact, socio-economic impact, lalo na sa tuyang livelihood or ekonomiya. Oo. Akaipuhan, aramon ta, kung may mga limestone dyan, halimbawa may sinkhole, o kaya may mga landslide, o kaya may mga major flooding na depende yan sa amount of rainfall, aramon ta, pero ang return period ka yan, 50 years, 30 years, ngayon so reming, so araw ngayon ka kakusog na reming, pero ang taon naman mabalik sa to. So, kung naraman tayo ngayon, 10 years, 30 years, ang economic impact yan, di masyado kung ang sa to yung investment, Opo. pwede kitang makarecover within the period na dahil pa nag-aapod sa return period ka itong hazard na ito. Ayun. Halimbawa Opo. sa beach resort. Dahil ka ngayon dyan, delikado ngayon ang tsunami. Yan. Oo. Kung 125 years ang return period kang major earthquake na pwede mag-cause kay tsunami sa to, natalay ka dyan mag-investment na bago pa mag-abot itong return period kang tsunami, na-recover mo na sa investment mo. Yeah, correct. Oo. Tapos gusto ko silang paliwanagan ka nita. Paano nga yan na investment? Ano nga ang role ka ng Department of Trade and Industry? Magaling di malog ang Department of Trade and Industry. Pag sinabi mong trade, kung maray ang trade tadi sa Albay,
karo economics naman ang topic mo, pig-apot mo sa Kuya Henry. Opo. Ano ba sa trade? Ganun pang economics, Ang ano? trade na pig-apot, dapat igwa kang production, tapos igwa kang buyer. Opo. Kung may production kang dahil kang buyer, dahil dyan kitrade. Pero kung may buyer kang dahil production, dahil dyan kitrade. Yan. Dapat combination kang duwang iyan. Ngunyan, makaka-cover ka naman dyan. Economic investment iyan. Pero, kung ma-invest ka, dapat igwa kang sure na buyer, tanganing, so projected income mo sa loob ki 5 taon, sa loob ki 3 taon, sa loob ki 10 taon, pwede mo nang maadalan iyan dahil na-estimate mo kung pera ang magiging sales mo dyan based sa potential customers mo. Pero adalan mo kung sisayang pag-iriba mong competitors, tinganing mahiling mo sa volume of consumers kung perang percent ang sa imong market share. Dapat mako ni simpleng tabi Henry. Nagulo na komplikasyon ini dapat pasabutan nila tanganin pag-abot sa investment dahil sa makalugi. Ayun. Opo, ito. Good afternoon, Tabi Henry, Sir Cedric. Sorry, taga-Katanduanes to. Anyway, sige. Taga-Katanduanes po ako kasi po dito sorry, basahin ko lang sa text niya. Basin sana po ko Sige mga lang, taga-Katanduanes. Kasi po dito sa amin, dahil po akong nadadangog, naaraw kan kay Sir Cedric magpaliwanag. Yan. Kami baga po, pigtatamaan ki mga bagyo digdi permi. Buda nagbabaha na po digdi sa Samuya. Paano daw po kami maka-adapt kan siring na sitwasyon? Naday po kami masyadong nagugulpi, lalo na ang pamilya ng mga nagtitios po. Sir Cedric. Lalo na mga pamilya nagtitios, madipisilan talaga. Primero, dahil ng capital investment, tangan magkaagsin ng harong duman sa pinakasik talagang lugar. Lalo na dyan sa Katanduanes, ikaw dyan kay mga islop na aralang kawan ng ulod, na pag mag-evacuar ka, dahil ka makinunan, pag nag-landslide, ang dadalaganan mo dagat. Ikaw man dyan mga lugar na land use plan talagang kaipuhan dyan. Halimbawa ka to kan bagyong Roseng kang 1998. Sa San Miguel sila dyan sa Catanduanes, 44 ang nagadan dahil sa landslide. Dahil na sila nakadulag dahil sa landslide sila pwede mong maiwasan kung halimbawa nahiling mo ang bulod. Ang nakatubo dyan nakahoy mga tagilid, bakong straight. Okay. Tapos sabihin, may mas wasting dyan, may naghihiro dyan na bulod na dahil napadagos dahil ngayon kan mapo na siya mag-landslide, nagpundo sa uran, kaya tuminagilid na sa sukahoy. Yan ang mga sign dyan. Sarong sign indicator yan sarong sign yan Pag nag-alimawa, nagkaigwan na dyan ka uran na magabot na sa sobrang 100 millimeters ang uran, maghali na sinda, dahil na sinda maghalat na mag-landslide, dahil na sinda makadulag. 100 millimeters, evacuate ka na. Pwedeng 130 to 190 millimeters of rainfall na accumulated iyan or antecedent rainfall. Delikado na. So, igwas sila dapat na real-time warning on landslide depende sa amount of rainfall na dapat threshold din da kung na rin sila mahiro. Ayun. Yun man nanggad. Kung lugar mo nga nag-iiwas ka sa Paros, sa Baguio, tapos madulag ka, dulagan mo bulod na posibleng landslide man, dahil kang duduman ang kibasta-basta, Dapat gid adalan yan, Sir Cedric, kung paano pag-aseng mabugta kiharong niya, paano kung dahil ka man sa lirong Pag ako nga nag-lecture, takabisado ka mga terrain and slope sa bilog na Pilipinas, dahil ako nagsusunod kisarong pattern sa lecture ko, i-customize ko yan, kung depende kung tagasenan mga participant. Para ma-adapt ninda, ma-adapt ninda, maaraman ninda ang sitwasyon. Okay. Good afternoon po. Sa Libon, taga Libon naman ini. Salamat sa paladangog ta dyan sa Libon Sa Libon baga po, pirmi kami digding pigbabaha. Salamat po sa information na iyan. Tama ba sir na adalan mi ang gari planting season mi kung noarin tagbaha, boda noarin tag-uran, kaya lang po baga nagbabago ang panahon. Reaksyon tabi sir Cedric. Tama iyan. Nakong planting season. Takong planting season, luwang bisis na sinda matanom dyan. Ang importanteng ninda, so nga ni malangkaw ang sandang productivity. Planting calendar na dapat ang harvesting period ninda bako sa panahon na yaon ang bagyo. So baragyo ng tapos sa enda, silted na dyan ang mga salog. Ang salog ninda, saro-saro isa na maluwas dyan sa Bato Lake, mahagi sa
ano itong last dyan, bunbun gayo dito. Opo. Pinaka-last dyan na suagyan kang salog pasiring sa Batu Lake. Yan mga tubig dyan, saan maghahali? May tubig dyan na hali sa Buhi, may tubig dyan na hali dito sa Mayon area, may tubig dyan na hali sa Masaraga, may tubig na hali sa Donsol. So, nakulon mga 7 major river tributaries ang tigahalian kang salog dyan, watershed. Pagkatapos, madalagan sa sarong salog, ano ang mangyayari? Baha. Dahil di man kayang i-accommodate kang sarong salog. So, hali sa nakulon na salog sa itaas. I see. Okay. Ganyan, sarong pa. Dahil ta masusod dyan ang baha dahil kunding di sa may parting Ginubatan, Ligaw, hanggang dyan sa may parting Bato, Nabua, igwa pa din sa may parting pasiring sa Pasakawan ng Limanan. Igwa dyan ki earthquake fault tabi, Henry, ang hiro niya, depressional. Meaning? So sabihan, pag depressional movement, ang hiro kang earthquake dyan, naghihiro siya paparayo sa Lambang Saro. Gusto sabihin, kung paparayo sa Lambang Saro, depressional, maklar ki batak na dakula? Bako man, nalakrit ka batak, magkakaigo dyan, kiluway-luway na pagbagsak ang daga. Nagkakaigo ki ground subsidence sa Pigapon. So kaya, dahil mo masusunod dyan ang baha, kundi, land use man giraray, ano ang dapat gibuhon sa daga na yan? Tinganing maski may baha, marayang sa tuyang sitwasyon. Arong baga sa Bangladesh, and then sa Bangladesh, yan sa Vietnam, yan sa Lao PDR, ang salog ninda hali sa China, so akuntang Mekong River. Ngayon, pasiring sa India yan. Gano'n nga example ko ito, pasiring sa Libon man. Iya po. Ang ginibon ninda dyan sa Bangladesh, more than 200 dyan ang nagadan dahil sa baha. So ngayon, ang ginibon ninda, ang harong ninda, Garodab House, Saramposte, Halangkaw? Alangkaw, baka man gusto sabihin kong Dab House. Kung ginara ang poste ko, Alangkaw ay salog. May salog, may sirong na Halangkaw. Oo, sirong. Na, kung mauran, ang auto nila, nakagarahe yan, doon sa itaas. Ay, matindi ano? Pati gagamit nila, bangka. Magayon ang sendang adaptation. Ano tabi? Nakagarahe sa sirong. Iyon eh. Mariang ang sendang style kang adaptation tabi, Sir Cedric, ano? Ayan, adaptation iyan dahil lanta. Ang countermeasure mo masana sa baha bagatabi Henry. Elevation, elevate mo ang lugar, di ka ng baha. Yeah. Opo, okay. Henry, pakihapot po kay Sir Cedric kasi may nabasa ako sa online. Pig-explain kang YouTuber. Pig-explain kang YouTuber. So, slow onset and sudden onset geohazard. Di ko po nasabutan. Nagka-interest ako. Tadigdi po sa ligaw sa muya baga, pigbabaha man. Tagaligaw pala ni Sir Cedric na texter ta. Go ahead, tabi, sir. Ano yan? So, type of hazard yan. Ang pigapuntang slow onset na hazard, ito sa mga hazard na bago sa ito umimabot, igwa kita ki nagkakanigong warning information. Lamang bagyo. Slow onset bagyo, hazard. Meron kang bagyo. Slow onset dahil bago pa umimabot sa ang bagyo, may warning kita. Yes. Pero ang pagkakasabit ang sudden onset na hazard, ito sa kalamidad na anytime pwedeng mangyari yan, na kitang warning, bibiglaw na sila kita. Iyo, garlinog ano sir, tama? May linog. Araw kan linog. Ayo. Ang landslide, dahil na pwedeng sudden, kanto na, sudden onset yan. Kadapat ay uran, di ba? Sudden ay bako yan sudden, dahil igwa kitang warning sa landslide. Yeah. Buda, mahagrat ka kimakusog na pag-uuran, di ba? Para magkaigwang landslides. Yan. Alright. Good afternoon, isus ko. Garo nagka-interest sa mga paradangog ta. Sabi niya, good afternoon po, sir. Ang human activities kaya po, baga, gari, ang human activities, gari dapat riparohon kan gobyerno, madagdag iyan, kung pwede siyang makadagdag ki hazard o geohazards sa satuya tabing palibot. Di ko tabi aram sila ang pigimin niyang human activities tabi. Iyo, kay pande, paroon talaga yan kang gobyerno, pero ang hapot ko, si na empleyado kang gobyerno talaga ang talagang dedicated na magtrabaho na dyan. Paro kaan. Dapat i-identify anong departamento kang gobyerno. Tapos i-send na empleyado, ano ang send ng qualification, nga ni makaya nilang gibuhon iyan. Una nga ning hydrologist na kaipuhan ta, gano'n din sa Region 5, dahil kitang hydrologist.
Oh, may mga geologist kita. Pero sa mga geologista, ano ang trabaho nila? Talaga sa geologic hazard, tanganay mag-mapping, tanganay ma-identify kang threat, tanganay mag-kaigwa kay recommendation based sa conclusion kasi ng mga studies. So ang recommendation ko diyan sa government, mag-appropriate ki pundo, tanganay magtakan ki tamang kwarta ining paghibo ki research work kasabay dyan ang mapping tanganing any information na makukuha duman sa geohazard mapping i-interpret ang data duman, i-analyze, and then magkaigwa kay konklusyon. Tanganin pag nagkaigwa kay konklusyon, ang decision kang gobyerno sa mga project development based iyan sa recommendation as a product of research. Pag iyan ang ginibo, maniwala ka, Tabi Henry, dahil masasala ang gobyerno sa pagbugta kay proyekto na iyan kay madadamage. Dahil ikabos sa proyekto, recommendation niyan based sa konklusyon as a product of research. Iyon, opo. Dahil kita dyan, kulang kita kayan, Tabi Henry. Iyon manangad. Ano? Okay. Henry, pakihapot po kasi may nabasa ako na pag nag-increase daw ang population, Tabi, mas dakol ang risk kan geohazard. Sir Cedric, reaction, Tabi. Saro iyan sa causal factors of disaster, population increase. Okay. Dahil, pero, connecta yan na population increase kung na-apektaran sila kan epekto kang hazard dahil naman sa panduang causal factors of disaster, lack of information and awareness. Iyon. Pero kung aware sinda, well-informed sinda sa mga sitwasyon, may iwasan iyan. Pero dapat magdangog. Yan, exacto. Di magpilosopo. Oh, sa buton. Yes. Iyan ang dapat. Buda sa pagdangog, tama ka, sabuton kimaray para mas talong maintindihan. Alright. Pero ang hapot ko dyan naman sa mga pagsasabi nilang dapat iwakayan ang gobyerno. Ano itong sa mga involved dyan ng mga empleyado kang gobyerno? Tataw magpaliwanag. Oo, yan kung nga minsan nag-aganda na ko seminar, ang pagtataram sa kuya, di ko nasabutan. Iyon man ang ano. So meaning, di pwedeng highly technical ang pagpasabot. Dapat ilingon mo ano ang level of understanding, ang understanding capacity kan mga madangog sa imo. Tanga na yung pagtataram mo, masabutan, i-adjust mo sa imo pagtaram sa level kang understanding ninda. Okay. Baka iba yun pero garo interesting man ang hapot niya. Sir, nata po nasusulo ang dense forest or virgin forest? Depende yan sa depende yan ta. Halimbawa, baga sa rapo-rapo, dahil man yan pagsusulo, pero igusin ng carbon. Pag mainito ng panahon, minainit itong carbon, mahiling mo dyan, nakakaigwan ng buspar, kami nakalayo. Halimbawa, sa Australia, sa virgin forest sa Australia, sa pigapo din ng Blue Mountains, naman sa California, darakulaon ang bulon, natata nagsusulo ito, mas kaya kinakikiaramdaman. Dahil, ang mga tanong ngaya, aguho. Ang aguho, ang mga pine tree, igwa yan na sap, ito bagang duga, na ang duga kayan, flammable, maski ang ilaw kayan, igatong mo nagkakalayo. So, depende yan sa exposure. Anong class and materials yan, tinganin magkalayo. Tapos ano ang posibleng sitwasyon, tinganin mag-ignite siya. So, igwa talaga kayan dahil sa mga araw na sitwasyon. Ayun. Sige lang Henry, mas anong hapon. So nangyayari talaga. Tapigis kang kuyan sa kuyang cellphone. Tagarilugod, mas gusto niya hapot sa imo, hapot kang tawo kumpara sa hapot ko. Ito. Good afternoon po. Taga Sorsogon po mi. Samo po baragyuhon man Tabi. Nasabutan ko talaga na pag may bagyong harayo pa kaya pong maiwasan pero may mga landslides man po sa Muya Digdi. Ang hapot ko lang po, sir, kasi bago may send kang tinao pero sabi niya, paano po maraman kung ang bulod talaga pwede siyang mag-prone sa landslide? Go ahead, sir, sabi. Bago ko yan, simbagon Tabi Henry, gusto ko nang ipaliwanag sa yung listeners. Pag may bagyo, ang pagkasabot ta sa bagyo, ang paghahandaan ta sa naparos. Dahil, ang signal ta, ang warning ta sa pag-asa, managod man sa naparos. Signal number 1, up to 60 kilometers per hour. Signal number 2, up to 117 kilometers per hour. And so on, hanggang signal number 3. Dahil signal sa oran, basta ngayong araw ka halimbawa, sinabing 27 millimeters ng 24 hours, ano ang gustong sabihin kaya? Hindi mo nasabutan. Iyong manangad, ano? Ganyan, landslide. Ang epekto kan bagyo, pag may paros kita,
So destructive phase kang paros na urulagon talaga sa mga malayong parting tinamaan niya. Ang ikaduhang epekto kang paros is storm surge. Dahil pag kuminusog ang paros ki 100 kilometers per hour, pwedeng magdara yan ki 9 feet na wave. Pag 300 kilometers, 27 feet. So, ngayon nasasabutan. Kung halimbawa ngayon, kusog kang paros ngayon, 150 kilometers per hour. So, magkakas sa coastal, dahil man nakasabot. So, ano ang level kang wave na pwedeng lumahog, dahil man nasabutan. Iyon. Oo. Halimbawa ngayon sa Baguio, magkusugo ng uran, nag-abot na ngayon kita 150 millimeters of rainfall per hour. Iyan, baha na talaga yan. Tapos sa Manila, 7.2 millimeters pa sa baha. Sa Legazpi, 15 millimeters per hour na uran, na sustained iyan. Baha na, dahil mo na magyan kita, auto sa tinampo. What more ko 150 millimeters ang rainfall ta, nagabot na kita 80 millimeters per hour. O no rin mabaha, no rin malandslide, yan nasabutan. Pero kung nasabutan iyan, maiwasan taan baha, lalong-lalo na sa pinaliwanag ko kasi bago na Iyo po. kung ang lugar mo may mga kahoy na ang tubo bako straight up Yan. tagilid, piligroso yan sa landslide. Yeah, opo. Pero kasabago sir, so gari signs na ang bulod ngaya pwedeng mag-landslide. Sabi mo kasabago na asaro sa pwedeng ilingon diyan, so mga tindog na kahoy medyo nagtagilid. Iyo, tama, tilted na Tilted tubo. na. Oo. Maski anong nakatindog diyan, tilted na siya habang naghahaloy. Tama? Oh, tama. Igwa dyan ang kinagkaigwa dyan pigapon mi sa geologic term na nagkaigwa dyan initiated mass wasting, meaning kan makusog ng sura, naghiro na sa daga, kaya lang puminundo ta. Dahil na napadago sa landslide, ta puminundo na sura. Oo. So meaning, naiba na sa positioning katong lugar na ito na pwedeng rumasay. Oh, kaya pwede Yeah. yan na rumasay, pero sa Ginsaogon, sa Leyte. Dahil man ngayon naglarasay, kaya dahil kami may ibakor, ta 75 years old na ako, dahil laman din naglalandslide, Yeah. nagadan bagas sa landslide. Iyo Kaya man ang- difícil ang magtiwala sa iningi sa paniwala. Sa una-huna. Sa una-una. Opo, okay. Nata po may, sabi niya, good afternoon sir, good afternoon hen, nata po tayo gwaki mga earthquake sa dagat, na daing tsunami, andi ba igwa, maski makusog, Sir Cedric? Ang tsunami kaya, nakikreate yan kung ang hero niya, vertical movement. Yan. Kung gusto sabihin, up and down ang hero kang tubig, kang linog. Sa ang linog, iba-iba ang klase kang hero. Igwa siya sugaro nag-iikot, igwa siya garong sa pigduduyan sana, igwa man na sugaro pigtutok dul ka sa irarom. So pigapon tang shear wave na pigapon, ito sugaro baga, ang shear baga sugaro gunting. Yeah. Naaraw kayo ng hero, tapos mataas mababa, garo ka pigtukdol, yan ang nagkukuski tsunami. Pero, dakulong kitang tsunami, nabako man talaga sa dagat ang epicenter, nasa daga. Pag sa daga, mas kikuran na yung kakusog, di yan mga tsunami, ta nasa daga. Pero kung sa dagat, lalong-lalo na kung vertical movement, delikadong mag-cause kita ka tsunami. I see. So, depende pa lang sa movement kan earthquake, ano? No, depende sa hero niya. Depende sa hero niya na magka-tsunami o dai. Okay. Digdi po. Sir, Hen, pakihapot daw tabi. Dili po salbay, nagkaigwa na kitang experience ang makusog na linog tabi. Dakol na. Di mo na gawin pag-isipan mag-experience sa kita. Winalat ko sa apsi mo. May libro kita kang earthquake occurrences in the Philippines. Salbay tabi, Sir Cedric. May makusog kita digdi. Salbay. In fact, nagkaigwa na kitang tsunami ka 1954, pero ang epicenter tangani ka to, dyan sa Bacon. Harayo ano? Naglusot dyan sa Santo Domingo, Oo. sa buhatan sa tubig, pasiring sa Sula. Sa Bakakay, inabot yan patuhod na tsunami dyan sa simbahan kan Bakakay. Ayo, Bakakay. So, ining simbang kang Bakakay ngunyan? Oo, dito So- sa Legazpi, dahil masyado, takang panahon, sa Wangan Island iyan, dahil pamanyan kayo mga naka-star. Iyo man ang 1954. Medyo kampa yan. Dahil mo parang kung may tubig o dai, kulang ang tawo. Ang mga swamp pa yan, swamp. Niya kung Oo. swamp na kulang ang mangrove, nagdisalbay, dahil lalawgon, ta protektado kita kan I mangrove. see. So meaning, itong nangyari po sa Bakakay, kausa kang earthquake duman, tsunami na haling an epicentro yaon sa may Bacon area?
sa may bakon, Sorsogon. Makusog pala, ano, di medyo kwan, ano. That was Oo. 1954, Tabi, Sir Cedric. ano? 1954. Oo. Pero Pero kitang linog na nangyari sa Masbate, may linog kitang nangyari sa parte dyan sa Karamuan, and then duman sa may parte kang may sa may parte na kang Camarines Sur sa Libmanan. Pero namatay ang tali di sa Albay ang linog. iyo. So, doon nga hulugan na, maski ba ko sa tunong epicenter, maluya ang linog sa tuya. Ano? May igwa ko kaya na mapa, may igwa pa nga na akong simulation kaya na mahiling mo sa computer. Ayun. Okay. So, satisfied sa, so nag-text ka. Tigwa pa lang sa talaga digdi. Palibasa, dahil pa ako 1954, Tabi, sir? Ako dahil pa man. Garo iyo. Siguro, kuyan pa ako kaya 5 taon bago ako iaki. Okay. Sir, nice discussion, Tabi. Na-enlighten kaming maraingon niya ng hapon. Ito po ang sakuyang hapot. Kaya, nataputa. Gari baba na ginisir. Bahala ka na. Nataputa nagkakrak ang mga tinampo. Nagkakrak ang mga tinampo. Nan sabi da may soil movement. O baka po sa pagkatrabaho iyan. Baka uman sa soil movement. Sir Cedric. Pwede man pwede man na sa quality kang Hindi pa ka civil tinampo. engineering, ano? Pwede man na sa quality kang tinampo, pero pwede man na bako. Oo. Dahil, halimbawa, baga nag-sample tayo dyan sa pasiring sa Pidoran, pero ang magayon na sa example rin sa Sipukot, Iyo. Totoo. nasa dyan permeraot. Doon natatapos ang tinamboy. Pero may nanggan ka ba? Dahil, Oh. alang ka ang moisture content kang daga dyan. Kaya dapat yan, ang tinampo, igwang kabilya, or gibuhan na lugod dyan kay elevated Tinampo, road. Tangan tulay. maski maghiro ang daga, ang tinampo, dahil Gari kung sa kuan, gari may nagdumig-dumig ang daga perme. Digdi man sa tuya, Oo. araw kayo na kang ligas dito Santo Domingo tinampo dahil perming apektado kang lahar. Siyempre, nakrak dyan ang tinampo, maski pa good quality ikag mo dyan. Opo, Kaya opo. dapat nga na dyan, kung bako elevated road, tunnel road na ibugtag. Tanganing maski may mga geohazard kitang ma-experience dyan, Yeah. dahil maapektaron ang tinampo. Ginibo ini sa Pudong, China. Nakaagi ako duman, na imbis na mag-agi ka sa tulay, may tunnel road na agihan ka. Maski pa makusugon ang bagyo, maski pa makusugon ang linog, safe kang umagi duman dahil sa structural design ka ito matibay, maski sa linog matibay. Kaya tunnel road ang ginibo ninda, iyan talaga, dahil makrak ang tinampo. Iyo, Kaya lang, iyo. ang cost mo sa elevated road, 3 Mas mahal. times the normal construction Iyo, ano? cost. Sa tunnel road man, 10 times the normal construction cost. Makusog man talaga ang gasto. Salba. Daman sana, pwedeng daman ka madiskwento sa gasto. Okay. Mabos ang pundota. Kang 2019 baga po, kang 2019 baga gayud ito na sentro kang linog sa Catanduanes, namatian ta po medyo makusog digdi sa Albay. Na-recall mo taban, sir? Sabi kang texter ta. 2019. Pero ang linog, pwede tang makusog yan kung makusog na sa intensity 5 or intensity 6. Nga na makusog, arog na kanan, ipaliwanag ko sa Indo. Oo. Pag naglinog na, kaya pa nindo magtindog na maglakaw-lakaw, bako yan makusog. Maski natatakot ta ka mong makusugon. Pero nakakalakaw pa ka, bako yan destructive. Ayun. Pero oras na ang linog, makusog, na ang pagmati mo pag nagtindog ka, dahil ka matutumba ka, iyan ang destructive, magnitude 6 or higher iyan. Kaya ang Ayun. ibo ko pag may linog, natindog ako, minasandig ako yan doon sa Lanog, Okay. sa poste. Oo. Matindog ako sa, masandig ako sa poste. Opo. Pagkatapos habang naglilinog, one step forward ako, na kung halimbawa garo ako makatutumba, pwede ko girara isandig ang likod ko sa Lanog. Kaya pag nag-angat ako sa kanlikod ko, na di ako natutumba, gusto kong sabihin, kampante ako kayan, ako yung destructive phase. Ayun. Okay. Napipredict, sa bagay, common man ang hapot kaya din sa tuyang listener na kung napipredict ang geohazard, automatic siya, di ba? Pwede mong maaraman. Iyo, mas ang linog, napipredict, pero kung ano rin yan mangyayari, di mo Dai. alam, except kung ining animal behavior, ining support Mga signs, ano? May mga signs. Ha? May mga signs. May mga signs na Oo. pwedeng warning signs ang pwede tang hilingon tanganing magkakaimaramat ang malinog, kaya lang makaskason 7 seconds lang yan. Iyo. Okay. Bago mag-abot ang linog, may mga signs na pwedeng mailing sa'yo. Tama? Iyo, 7 seconds, dapat within 7 seconds nasa safe kang lugar. Salbatan. Talay mo harap kung nakusog yan na maluya. Ano po yung mga signs halimbawa? Ang number 1 dyan, sige ang barato kang ayam na dahil kinatakutan. Yung ano?
halimbawa, may experience ako kaya nagdadrive kami kanto pa Manila. Pag-abot ko sa Sipukot, Oo. may naglalayap na manok, makaskaso magdalagan. Sulog, baka niya ako may makbas. Oo. Pero nagpundo kami, tapos hiling mi, day man, Oo. takuton talaga sa manok. Pagkatapos, day pa nga na ki 1 minute, nakulo nang nagralog sa text ko na makusugo niya ang linog sa albay. Ayun. Ganun na si sense ninda, no? Na, ano man hayop? Animal behavior. Oo. Tapos, kung nigwa kang nahiling narog ka yan, ugaron, dahil nakita ki mga bubon. Bubon. Oo. Tapos so, mga harong nigwa pang mga bubon, doon nga wanin ang bubon, pag nahiling ni may animal behavior sa nahiling, may maparong sindang sungaw. Tapos biglang may na-change ang color kang tubig na diit, karoon nag-gray, Oo. brown. Gusto sabihin, 7 seconds, within 7 seconds, mangyayari ang linog, aran sa imo makusog. Ayun. Gari minakwan ano? Mina-reflect mo na sa tubig. Ano So, mangyari? dyan kaya na stress na epekto ka yan. Oo. Mahihiling mo. Tapos ang observation mo, kung halimbawa aran sa imo ang linog, kung cloudy ang sky, mariparo mo na kung saan ang epicenter ka yan. May mahiling kang garo, biglang nagbagsak na cloud sa garo, ipo-ipo, tapos buminalik, Oo. sky distress. Iyaon dyan sa ang epicenter. Kung magaman sa sound, may madangog kang garo dalugdog, kung saan ito naghaling dalugdog na ito, duman ang epicenter dahil duman nag-crack sa daga. Once na nag-detach ang daga, may na-cause yan kay makusugo na sound. Iyon. Okay. So, okay lang sir, makaskasong 7 seconds, mga 10 seconds. Itong sound na ito, tapos sa sky distress na observer mo sa cloud, actual na ito. So itong sa animal behavior, tapos sa bubon, ito so 7 seconds. Ayun. Okay. Susko. Dapat pala naman ang kung ano. Pero paano lang gibon mo pag 7 seconds? Ano sir? Ano kaya kitang education na sa mga geohazard information. Nagibon mo na ka. Alright. At last text natin, Susko. Sarang oras sa palagitang 2 na oron. Madali lang. Matibay man talaga ang nako among interviewon, the disaster czar of Albay, the best dakol kamakang knowledge gero Ernie Baron. Yan ang hapon sa ko sa Samar, Ray Baron. Pero nga po sa kuya sa Indonesia, tapos sa Cambodia, living dictionary. Iba-iba, ano. Alright, sandali lang si Ruth. Taga na mayapon, may lang ha. Mayapon, uminapon na yun din eh. Hello? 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 Hello po? Hello? Ay, hello? Ay, de ko na, pasensya na po, de ko po nadadangog. Last na lang tabi, sir. Sir Rick Onid, sabi niya, ay, ini, bako ini, nadangog ko na ini ka ito. Totoo po na pag naglayog ng halawigon ang manok, o kaya pato, may bagyo? Buda may nasasanggi ng kahoy? Na di mang kiparos? Dahil pa kaya ako nag-discuss rin yung mga animal behavior. So, indigenous warning system. Parte yan kang indigenous warning system. Na pag naglayog ang pato, not necessarily may maabot na bagyo. May maabot na tubig. Tubig? Related yan sa halas. Pag sabi nakatang halas sa arong mo, kusang sabihin, may maabot na tubig, lalong-lalo na baha. Oo. Kami kayo to sir, sanay pa kami. Uyan baga na daing paros, biglang nasisilak ang sanga kang kahoy ngayon na mangga, dako ng sanga, akasya. Sabi kan mga guro, ay, ganun nga may bagyong maabot. Hindi, pag nasilak lang sa nga, gustong sabihin, ang paros, mga lampas na yan na 80 kilometers per hour. Ayun. Okay. Pag natumba na ang batag, mga arugan, pag nasilak na, mga 100 to 120 kilometers per hour na yan. Yun, mga makuha na yan, mga mas... Pero ang habagat, pwede man makasilak sa lalit na sanga, tapos makatumba ki batag dahil ang habagat, pwede mag-abot sa 80 kilometers per hour ang kusog kang paros pag nasa peak na siya. Yan. Opo. Sir Cedric, salamato na maray. Unless po na may parting message ka tabi regarding geohazard sa mga paraan tabay. Go ahead, tabi. So far dahil nagaro ako kay parting message, alato na lang ninda imbis sa parting message, part 2. Alaton na lang ninda na magpermanente ka sa DCGB.
Yan ang part 2, ano? Yun ang part 2. Sige sir, salamaton naman rin po. Salamaton. Okay, Tabi. Okay, welcome, Alright. Tabi. Thank you so much. Mga tugang Dr. Cedric Daep Tabi, ang satuya na Provincial Administrator sa Albay. Asin po siya ang dating APSEMO head mga tugang sa Albay. And talagang dakulang kaaraman niya, may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Kaya po, salamat sa mga reactions nindo. Buod na mga text ko niya na pagkahapon. Ini pang lalaking hindi inaumaga. Mabalik mga tugang alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. An oras hatod sa Indokal. Lemek.